Holi gledyn ar fi heddiw. Yn y coedwig, cwc cynta ni yn y cabin heddiw. A fama, dwi efo trysor y coedwig, nes i dal efo Cynan a Siôn, dyna. Oedd ar y porcini ma fama, oedd lliw ar efo. Oedd texture efo, hwnna just bendigedig. Bwyd am ddim, ti'n methu curo fo, to, da ni wedi fforagio hyn i gyd mewn hanner awr. Be gei di well? Dwi am wneud bara fflat mega hawdd i fynd efo'r mushrooms. Just blawd, yoghurt full fat a pinsiad o halan. Cymysgu fo'n dda a gadael o chilio. A wan stage 2, madarch time. A fama, padall cast iron ar y tân efo i cynnesu. Na ni roed un bach o olive oil. Menyn i fewn efo'r olive oil. Mae'r olive oil yn stopio'r menyn rhag llosgi. Mae hwnna'n byblo i ffwrdd yn neis wan. Dwi'n just paratoi chydig bach o chili a garlic. Barod. Gawn hynna fewn efo trysor y coedwig. A ti'n licio lot o fenyn, dwyt, Cynan? Lot fawr o fenyn. Dyna di'r gyfrinach. A dwi'n lyfio hein y Chantels. Oh. Waw. Faint o llond basged ein yn costio yn Llundain? Ti'n sôn am rhywbeth rhwng 30 a hanner can punt, ti'n meddwl? Waw. A'r draenog, de? O, draenog, ia. Dwi'n meddwl dwi'n rhoi di bita draenog o blaen. O, gen i weld y texture. Sych, neis, ffantastig. A'r tric ydi wan, gadael am dipyn, gadael o am ryw munud. Develop dipyn bach o crust. Neith dipyn bach o dŵr dod allan o'r mushrooms, ond mae'r liquid yna i gyd yn mynd i reducio lawr, so mae fatha rhyw insane o mushroom soup. A wan, dwi'n mynd i adio chili a garlic. A, to, gan bod Cynan yma, dy madarch don, dwi'n ffansio pimpio hwn fyny dim bach efo umami. So hwn yn blend Cynan o'r shiitakes ma'n sychu, dim bach o halan môn a dim bach o gwymon. A seriously, oh, waw, a ma' hwnna jyst yn, ma' hwnna'n cael sprinkling ar, yeah! Cymysgu, wedyn dipyn o pupur, hufen a parsley. Wan nôl at y bara fflat. Flatbread mwy hawdd yn y byd. Llechio fo syth ar y charcoals poeth am ryw 30 eiliad bob ochr. Mae'r flatbread yn barod, mae di twllu, dwi'n gorfod switsio'r gola on. Mae'r madarch fa. O, oh, mae hynna on it, mae hynna'n barod. Trysor y coedwig. Madarch ar tost, pimped up, cofi love, sprinkled o bach o umami Cynan. Dewch fewn, dewch i dyncio. Dewch i dyncio. A Cynan, da chi'n cael yr honour. Waw, diolch fawr. Dechrau fan'na. Mewn â chi. A'r unig drôl di iddi'n dala, de. Oh. Mm. Bwm. Mm. Bwm. So be, mae'n... Madarch draenog. Blasu fatha... Fatha coed. Dim swnio neis, yndi? Na, coed! Dwi'n dod â met o i'r goedwig am sesh am few days, a mae'n dweud, hwn yn blasu fatha coed. Dad, beth ti'n dweud? Coed efo hufen. Coed gorau, dwi'n rôl i flasu. Ti wedi cael hwyl yna, boi. Mae hwnna'n spot on. Diolch yn fawr, dwi'n rili 'di enjoio.